Hintay amin dayawen tiyang sana ba si gitara na kapsog mo laon na yan ububingken na tayo nga nintay nga di kanta panang sarabuken Jesus nariti kapya idir itay nga ikanta ti kinatanok na Hosana Hosana itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kuma kada kayo kakabsat ti panagtudyo iti Diyos, ti panagtungpal ti pagayatan na, iso ti panangaramid, iti rumbeng tapno addaan tayo iti talna, agkamatalag tayo iti Diyos, kadag iti parabor ken bendisyon na, isubli tayo apagdaydayaw ken kuana, tinalinteg nga puso, iso ti sumursurot iti Apo. Tapno maikaritay ang makiranot, iti dati na santuan na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko unay, iso ngagpagpakaasi aken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga Apo mga pakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi ketalawen nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi Kristo mga Kristo mga pakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi ketalawen nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi Apo mga Apo mga pakawanem basmasul mi bidot nagkurkurangan mi ketalawen nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi nakalmesan na kempus pusumi Gloria iti Diyos iti kangatwan Gloria iti
iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Ket ditoy daga kapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda ibunan nagdaka itanok daka pagrukbabanda ka daydayawen daka agiyaman kam ken ka gaputi na indakla na dayag mo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin namin, ket sika po Yesu Kristo, bugbog tong nga anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Sika mangika kadagiti basbasul ti lobo kaasyan na kami kaasyan na kami sika mangika kadagiti basbasul ti lobo awatem kadayto arararaw mi ket sika tugawiti makanawan ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Yan tangay siksika o Hesu Kristo ti nasantuan. Siksika uapo, siksika ti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan.
Magawad tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam kadi napasnek ti singpet mi amang rambak iti day tinagasat nga aldaw, ti panagungar ti Apo. Ipaay mo kuma at ipanangilagip mi iti daytoy a misteryo. Ipaltiing na tinasingpet a panagbiag mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Adda sa magmamano a lalaki ang nagapu ijay Judea, anapan ijay Antioquia. Insursuro da dagiti kakabsat, adida maisalakan, no dida makugit, kas mayan nurot itilinteg ni Moises. Rimswa tinapudot apan nakisupyat da Pablo ken Bernabe kadakwada. Daytoy tigapuna ang nadutukan da amapan ijay Jerusalem, tapno makisarita da kadagiti apostoles, ken kadagiti panglakayen, may papan iti daytoy ariri. Nadutukan meti sa magmamano at taga Antioquia, akumuyog kadakwada. Inkedeng dagiti apostoles, ken dagiti panglakayen, agraman ti entero nga iglesia, pumili da iti sumagmamano a lalaki iti grupo da. Ibaunda dagitoy akumuyog kada Pablo ken Bernabe amapan ijay Antioquia. Pinili da ti dua a lalaki a mabigbig kadagiti kakabsat ni Judas a managan Barsabas ken ni Silas. Daytoy ti impawit da a surat kadakwada. Ayayaten mi akakabsat anayanak a hentil, ken agnanaed dita Antioquia, Syria, ken Cilicia. Nadamag mi nga imay dita ti sumagmamano iti grupo mi, ket riniribok ken pinagdwadwada kayo, gapu kadagiti sa uda. Numanpay awan imbilbilin mi kadakwada. Isut gapuna ang nagtatarip nung kami, ket nagtutulagan mi apilyen dagiti lalaki nga ibaon mi kada kayo. Kumuyog da kadapat gen mi a Bernabe ken Pablo, anang ipusta iti biagda iti panagserbi ken ni Apo tayo a Hesu Kristo. Ibaon mi nga rod da Judas ken Silas, amang ipakaammo a personal kadagitoy nga insurat mi. Tain kedeng ti Espiritu Santo, kenda kami asaan da kayo apadagsenan, malaksid dagitoy nasken nga alagaden. Di kay mangan iti kanen anay daton kadagiti didyosen. Di kay agsida iti dara. Di kay agsida iti saan anapadara nga animal. Adaywan nyo met ti immoralidad. Naimbag ti pagbanagan nyo no diyo aramiden dagitoy. Ti Diyos ti mangalwad kada kayo. Ti sao ti Apo. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. Kaasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asi kakaasi. Tapno maamuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti bileg mo amangi salakan. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. O Diyos, dayawen da kakuma dagiti tattao. Gapu taawan ti dumduman iti panangukom mo. Ket idaldalan mo dagiti amin na tao ditoy lubong. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. Wen, daydayawen da kakuma dagiti amin at tattao. Bendisyonan na tayo kuma ti Diyos. Itanok kuma dagiti tattao iti amin asuli ti lubong. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao.
Ti may basa na adaw iti libro ti paltiing. Adak idi ti panakabalin ti Espiritu, ket impanak ti anghel iti rabaw, tinakangat nga to abantay. Impakita na kanyak ti Jerusalem, tinasantua na syudad, abumababa manipod langit, nga gapu iti Diyos. Agranyag daytoy, gapu iti dayag ti Diyos. Agrimat-rimat, akas iti alahas ti haspe, ken naganinaw akas kristal. Napuskol ken nangato ti bakod, ket adda sa nga pulo ket duwa arwangan na, anagsagaysaan, abanbantayan ti sa nga pulo ket duwa nga angheles. Iti tunggal ruangan, adda maysa anagan anay surat. Dagiti na isurat, isuda dagiti nagan, dagiti sangapulo ket duwa, at tribu ti Israel. Talo ti ruangan ti tunggal bakod, talo iti daya, talo ti abagatan, talo iti amyanan, ken talo iti laod. Nabangon ti bakod ti syudad, iti sangapulo ket duwa abato, anakay suratan tinagan dagiti sangapulo ket duwa, nga apostoles ti Kordero. Nadlaw ko nga awan templo iti syudad, agsipod tani Apo Diyos, aman nakabalin amin, ken ti Kordero ti panakatemplo na. Saan na masapol ti init ken bulan, amang lawag iti syudad. Agsipod tatidayag ti Diyos, ti mangranranyag, ket ti Kordero ti pagsilawan. Ti sao ti Apo. Dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ti agayat kanyak tungpalen nanto ti saok, ayatento ni amak, ket siyak ken ti ama umay kamto agtaeng ken kuana, ti di agayat kanyak di natungpalen dagiti saok, saan ang nagtaod kanyak ti sao anang ngegyo, nudikat naggapo iti ama anang ibaon kanyak, ibagak daytoy ita taaddaak pay kada kayo. Ti mamagbaga nga ibaunto ti ama itinagan ko, iso ti Espiritu Santo. Isuro na kayto iti amin abanag, ket ipalagip nanto dagiti amin nga imbagak kada kayo. Talna ti ibatik kada kayo. Ti talnak ti ited ko kada kayo. Ngem saan akas ti panangted ti lubong, ti panangted ko kada kayo. Di kay madanagan ken mariribukan, di kay agboteng. Nangegyo ti imbagak kada kayo apumanawak,
ngem agsubli akto metlaeng kada kayo. No inay ayatdak agragragsak kayo kuma tamapanak iti ama, tanatantanok ngem natantanok ti ama ngem siak. Na ibagakon daytoy kada kayo sakbay ama aramid, tapno inton mapasamak mamati kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi kalman, piyesta ti talugtog. Cause of our joy, ay haan. Auxiliadora. Merry Help of Christians. Tulong dagiti Kristiyano, ije talugtog. Kaya di madama ti misa, kitaot di pagyanan ti nagaji bulto da nga dua igid ni San Jose kanya po Santa Maria di kastoy kuman nangato pampanunutek no aggangganad da ito'y nagngato da itapakatinnagan na kung kunak ta ikumkumpirak ijay Sibilya da ijay ladawan mi idinaggangganad na nagtingig lang niya po Santa Maria han nga naanag ni naganan ni founder ti Rogaten. Kano aggangganad nagngato ko nakpagamuan idi madama ti misa naggangganad kay din. Pampanunutag dayay di kang naggunggon. Dagaya dayay choir loop jilikod nagikis da la kunada ka inlayat ko medyo sakak ti tumaray nga rumwar nga mabainak taawam met ti mayat nga rumwar nakatugaw da amin. Ori niya po obispo, agtaltal na maijitugaw na, dagiti papadi nakatugaw na, mabainak mga syakto mo na ang agtaray nga rumwar. Lagong kunak niya po Santa Maria, kita giladawan na nga diyay Auxiliadora, Help of Christians, tulong dagiti Kristiyano kunak, po Santa Maria, pagsardengang alangan nga mawara kami nga makimismisa, ngamno napigsa ta madi nga matenggel sapay kumaatan no matayak ka matay kamlak ta amin kuman awang kuma makataray dati kumaawan makataray atap no quits nagmayat ko dati nariga mo no syakla na tay kung kunak nga ipanunot ko lang nga yang angaw de yang instinct umuna nga reaksyon no kasjay nga gangganad siyempre isiptem di bagim awan ti sa baling aramidam ag safety nga mabainak nga rumwar. Ano ti Ebanghelyo tayo, di kay agbuteng kunana, di kay madanagan ken mariribukan. Iya tibilin na, di kay madanagan ken mariribukan, di kay agbuteng. Apaya nga daytoy ti ibagbaga na umuna. Ti bilin ni Apo Jesus ditoy, ti agayat kanyak tungpalen na kunana ni. Ti agayat kanyak tungpalen na ti saok. Tungpal. Apaya anya ti benefit tayo no agtungtungpal tayo kanayon kini Apo Diyos. Anya ti benefit tayo no agaramid tayo iti naimbag. Isu dayay kunana talna. Na daya agayat, agtungpal, maadda ang katital na kasano no guided by the Holy Spirit. Daya tinagkapat nga ibaga na ditoy. Umuna, dati pa nagtungpal. Haan nga amin nga agtungtungpal, naragsak. Masapol nga ti panagtungpal, addanayon na akin na pakumbaba. Taadamot agtungtungpal, ngam natangsit. Yung kaginawan, nagtungpal nga agpayso nga mapan aginaw, ngam dumaya mo dumat. Nagtungpal nga agpayso, ngam agrekreklamo mat. Iso nga ti panagtungpal, nga na ti us-usto nga panagtungpal nga ibagbaga ni Apo Jesus, addaan ti kinapakumbaba. Nagngina nga min ti kinapakumbaba. Nagrigat agatangan. No ti tao ka natangsit, ay, uray libre ti kinapakumbaba, narigat nga min nga aramidan. Tahaan nga basta-basta ti agpakumbaba.
No apay ka nga nagperso ni Apo Diyos ti ego nga kunana. Ti ego iso ti mangpatpatang sitit. Nalalaing ka ngam siya ako naggridwarak. Si kakit ti masurutan adda kwartak. Nalalaing ka ngam siya ako na ikamkamang kalaan. Dijay igo tayo. No daduma, iso nga haan tayo makapagtudyo, taadda dijay igo tayo. Adda dijay kinatangsit iti puso tayo. Iso nga, no daduma, agtungtungpal tayo nga agpaiso, ngam, awan ti kinapakumbaba na. Salamat kanyami nga papadin, Harufo, mapangkad di Salcedo. Jak may inaplayan da Salcedo. Magan-anaw. Ngam no Amerism, adda mo dagitay hantay nga kayat ni Apo Diyos, adda mo dagitay hantay plano ni Apo Diyos kada tayo. Iso nga ti pa nagtungpal iti pagayatan na ko nana, iso dayjay, masapol nga nagtungpal ka, buong puso, addaan kina pakumbaba. As pangarigan di agasawa, agtungtungpal, agkasar kayo, nagkasar kayo, ikarimmat laeng nga itirigat ken namay, ragsak ken liday, sakit ken salon at agsin naranay kayo. Uwan apo, dayjay ti kararagyo. Iso ti kayat ti Diyos, agin nayat kayo. Kuno pagaryom ti kinatangsit ijay, haan kay nga makapagtungpal nga, haan kay nga makapagsinnaranay, haan kay nga makapudno. Kinatangsit para iti bagi. Laglagi pa nyo dayjay, ti kinatangsit para iti bagi. Iso nga no natats da dayjay ego mon, kumaritan ngumaton. Iso nga ti kunana, ti mangtungpal iti saok, suruten na kunana. Tungpalen na, ti agayat kanyak tungpalen na. Tibilin ko. The same, origin pamilya. Anya ti magunod na ti agtungpal. Tal na. Nasika, naasawaan ka, ikarkarigatam ti agbiag nga nalintag, ita nga pamilya, adda kapya. Kasano di pa nagtungpal? Nusika nakaawat ka ti trabaho, kakaasi ka nga ng dawdawat dahi nga pagtrabahuan, idinaaddaan ka, no anes ka iji trabahom, no addaan ayat napudno nga panagtungpal iji trabahom, tal na. Mabaling ka nga agswiti, mabaling ka nga agkusit, mabalin mo nga takawon ti oras mo, mabalin mo ti aglibas, ngam awan ti tal na. Mabalin nga agbalay gi ka, iti deta nga gundaway, ngam awan ti tal na. Dahil nga ti magunggunana, tal na ti ited na kada tayo, no agtungpal tayo. Nagiti estudyante, nagadadal, hagtungpal ka, sano pa nagtungpal ka na ng kintatang, hagadal anasayaat. Mabaling kang agswitik, mabalim mo ti agulbod, ngam sigurado ka kadi nga addatal na. At the end of the day, estudyante ka, no hamo nga sinayaat, sinun to ti loser in the end. Sika, naabak ka. Taapaya, haang ka nga nagtungpal, hamo nga tinungpal di paglintagan. Anya ti mabalin, ori siyak mo't ang apadi. Mabaling kumot ti agay-aya, mabaling kumot ti balbalatungan ti kinapadik. Mabalinak mo, tanda mo makikita. Ngum us-usto ka di dayjay, adda ka di tal na di kaunggan, adda ka di pudpud no nga nutong palag di pagayatan ni Apo Diyos, adda ka di tal na na, dayjay ti mapukaw. Iso nga ko na ni Apo Jesus, tal na ti ited ko kada kayo. Kasano nga maaramid tayo daytoy panagtungpal nga si pupudno, no ay ayaten tayo, nga kuna tayo. Kasano nga maaramid tayo, umuna ay maikalo, kunana, no ti aramid tayo takunana, ti mamagbaga ti baunto ti Ama, ti Espiritu Santo. Isunto ti mangisuro kada kayo iti aramiden nyo. Naglawag. Isong ano dahi aramiden tayo, kahaan nga insuro ti Espiritu Santo, no haan a guided by the Holy Spirit, dahi aramid tayo, iso dahi na awan ti talna iti kaunggan tayo. Awan ti kalma iti kaunggan tayo. Ayan na nga ti basol kin kamalitat ta.
Kasano makapagtalnaak apo ka at nagkamali akmat, nagbasol akmat. Di nga ti pintas napinpintas, kalpasan nga na, ilawan nga nagbasol, ag pinnakawan, adda pa kumbaba, rumwar ti gaburan ti ayat, adda nga nataltal na. Ngumno, di kuna tayo, nakafocus tayo, iji basol, nga hantay nga ammo ti agbabawi, hantay nga ammo ti agpakawan kin agpakumbaba, madadael, haantay nga magunod ti pudpudno nga talna. Hantay gunod ti pudpudno nga kalma iti kaunggan tayo. Kada ito iti ibagbagana ni Apo Isos, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat, karit na magka daytoy, ti panagtungpal. Kunana ni Apo William, Bishop William, ijay Isabela. Tipod no nga panagtudyo kunana, idi baon na dagiti papaadi nga maiyasain ti baro a parokya. Tipod no nga panagtudyo kunana iti obedience, iti obispo kunana aramidem jay kabaulam nga agserbi ken mangpasaya at iti parokya. Dayjay ti kisupapak na. No talaga nga napudno ka, no addaan kalma, no idaldalan na ka ti Espiritu Santo, dagiti aramid mo, haan nga wasi-wasi, haan nga balbalatong, haan nga parparawpaw, addaan puso, dayjay aramid. Tano dayto ti maaramid no, iturturong na tayo ti Espiritu Santo, sigurado nadalos dayjay aramid. Kasano di pakakitaam nga agkamkamali ti tao o muna, no di bagbagi tayo ti serserbian tayo, igo nga rod dayjay. No ti serserbian tayo, kaya pan nakaitantanok tayo nga tao, haanin nga masurot ti pagayatan ti Diyos. Siya akong ti agbalin nga nalaing, siya akong ti kasisiglatan, siya akong ti maitantanok, nagdakkelan nga kamali, haan nga parakin ni Apo Diyos. Haan nga pakaitanukan ti Diyos, basic principle tayo nga rod dito nga parokya nga kung kunak ti Diyos ti maiday-dayaw, haan kumaada tayo. No anya ti no maaramid tayo dayta iti panagbiag tayo, adda kapya iti panagbiag tayo. Uray nagkamali tayo, mabalin ti bumawi. Kunana nga rod DJ pagsasauda. Sinners have their past. Uri saints have their past kunana dagiti sa santo addamet kinakapsot da, addamet basol nga naglasatan da, ngem nagbabawi da nakapagsanto da. Nangabak di pamati da nakapagsanto da. Sinners have their future kunana. Uray dagiti managbasol addalatta masakbayan da. Uray da tayo nga nakapsot nga mangibagbaga nga no dadduma awan pan nakaikari tayo ti imatang ti Dios addalatta masakbayan tayo. Iso nga napateg di jay panangdalos napateg di panagsubli nga mangbigbig iti bilin ti Dios inya di jay panagayat panagtudyo iti pagayatan na. Anya peti kunana ditoy nagpintas daytoy opening prayer tayo inya di jay kunana di jay collect tayo. Maaramid mi kumati pudpudno a panagsingpet nga mangrambak iti panagungar. Idi nagungaran ni Apo Isus nadalos tayon, nasayaat tayo, naparswa tayo nga nasayaat ti puso na. Awan ti naparswa demonyo kanya tayo. We are good. Nasayaat ti kananakam tayo. No dadduma agkamali tay laeng. Ngam na ti pa nagkitkita tayo, kinkabsat tayo ka puros kamali, puros madi, puros awa. Haan, isugarod nga tawon ti pamma, ay tawon ti namnama, nga uray no adda na kailawanan, adda la tanamnama nga agbabawi. Sino ayatin na parso kanya tayo, nga nagsara nga, adda ipos na, awam mat Siguro mabalin din, nagsangati dila na, iso adda pa, jak amon. Masauna amin nga ngarumbang, adda mo nga ta. Ngam nasaya at ipan nakaiparswa tayo, agkam kamalitay laeng. DJ kumati subsubyanan tayo. Nagungar ni Apo Isusen, nang tinamnama, dinalusan na tayo. Nasaya at tayo, nutong palin tayo lakit ti pagayatan ti Diyos. Anya dijay, panagtungpal nga addaan ayat. Panagtungpal nga addaan napudno nga panagserbiga puti ayat. Rumwar ti talna. Iti kaunggan, iti pamilya, iti gimong.
No hantay laki nga agpaabak ti kinatangsit ti puso tayo, di igo tayo nga pagkarkarit tayo, natal na ti maawat tayo. Sugar nga da nagkinamali ka, aginawat, agpinnakawan. Isungarod nga da na ilawan ka, alangunam ni kabsat mo, haam mo nga adda nga ibasura. Dahil tinadyosan nga ayat, napudno nga panagtungpal. Kanya ti magungguna tayo. Awan danag, awan buteng. Kung kunak nga rodikal man ka, numatayak nga tamot taday ta nga genggened. Nya nga tamo dagiti basol nga kalpasan di na udi nga nagkonpesarak, anya mo dagiti basol nga rason nga haanak ko mga makapan iti ama. Jak amungor niya papanak, numapanak ijay langit, nagsayaat. Nga numapanak di impyerno, sigurado mga da makita kada kayo ijay. At kikita tayo mo ijay alangan mat umay kay pala agmano mo ijay impyerno ngametten father ko na ya pala. Awam mo nga taa. So di kung kunak numataya kon anya nga tamot ti ikari ko kinapoy adda kadimot. Kalpasan di na udi nga konpesar adda nga tamot kinadalos. Wano oray man laeng no daytay adda kadi tarigagay nga agbabawi kadagay basbasol. Adda kadi tarigagay nga agsingpet ti panagbiag. Adda kadi tarigagay nga mangbalbaliw dayjay biag. No kumano na jay gangganeden ka maudi nga gundawayan. Dayjay mo ilati kayat ni Apo Diyos kanya tayo, jay tarigagayan tayo mat anga balbaliwan. Haan tayo angin enjoyan mat aglanglangoy iti basol. Hantay umot ang enjoyan nga mga baabak ti kinatangsit. Hantay umot ang enjoyan nga nagkamalin ka, hantay magkayat ti umalot-utan, haan nga kasyan. Isugarod nga nataltal ng tupay laeng, no addatal na ti kaunggan, tina-espirituan, agraman amin, sumurot nga addatal nana. Kasano pa nangaramid, agtudyo, agtulnog nga addaan ayat. Kasano nga maamuan tayo, no idaldalan ti Espiritu Santo dagiti aramid tayo. Anya ti magunod tayo, kalma. Anya ti may maitid kanya tayo, namnama, gaputa na sayaat ka, adan tulat ta namnama ang makikay sa kenkwana. Awis nakakabsat, kadatay amin, awam mo ti excuse, tartarigagayan lata ti Diyos nga kukwa na tayon to, tartarigagayan na nga datayo ke kukwa na, di kumamot ti tarigagayan tayo nga agtudyo nga mangisubli. Tarigagayan tayo kumamot nga agsubli, uray pa'y nagkamali. Tarigagayan tayo kumamot ti mangdalos, uray pa'y nakapsot. Tay sumot ti awis ti Diyos kada tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Jesucristo, bugbugtong anak ti Diyos, nagtao ti amin, nakbay amin na tiyempo, Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos na nagtao di tinapaypayso a Diyos. Nayanak saan anaparaswa, Diyos akas metlaeng iti Ama. Ket gapu ken kuana narami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapu sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansay ti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen tinasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situgaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatenga. Mamadyak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag. Isuan nagtao di Ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay tumpuyog iti Ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamadyak met iti iglesia may maysa,
Santa Katolika, ken Apostolika, ipaduyakyak ko ti maymay sa bunyag, apakawanan dagiti basbasol, namnamayat ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Inted ti Diyos ti kakaiso na nga anak na ni Apo tayo nga Iso Kristo tapno isalakan na tayo. Ket si asino man amamati ken kuana saan amatay no digat agbiag nga agnanayon umararaw tay nga rod ken kuana ket kuna tayo Apo denggem daytoy kararagmi. Apo denggem daytoy kararagmi. Apo imay ka dito'y lubong tapnog serbika karagiti amin at tao. Parabayem ni Santo Papa Leo, dagiti amin no bispo ken papadi, tapno awan panagbuteng ken panaging kukunati panagserbida iti simbaan ng runa karagiti na panglaw. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem daytoy kararagmi. Apo sikat napudpudno a pagwadan dagiti apostoles. Silawam ti isip dagiti opisyal ti gobyerno, tapno si pupudno ken napnuan gaget ti panagserbida iti pagilyan mi. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem daytoy kararagmi. Apo sikat ti gubwayan ti biag. Paimbagem dagiti kakabsat mi a masakit. Itdem tinamnama kadagiti nakapsut, ken liliwa dagiti agladingit, tapnong may pamaysada ti mga matungpal ti misyon ti biag a nakaawagan da. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem daytoy kararagmi. Apo sikat ti nagtaudan ti kapya. Pagkaykaysaen na kami amin nga da dito ita, kasmet dagiti amin na nasyon ken pamilya. Agari kumatikapya karagiti puspuso mi, ket babayan ti panagkaykaysami, ipaduyakyak mi ti gloria ken pamadayaw ken ka. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem daytoy kararagmi. Apo, pinagungar mo ni Lazaro. Ibilang mo dagiti kakabsat mi apimusayen, ket itdem kadakwada tagnanayon a panaginana. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem daytoy kararagmi. Agulimet tayo tay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem daytoy kararagmi. Diyos nga amami, denggem kensong batam dagiti kararagmi, isurom kada kami dagiti dalan mo, isuro na kami nga agbiag kas mayan nurot iti kinapudnom, tapno na anay ti panang surot mi ken kadawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
Sa paila kumatamay karida iti padaya, apang supapag ni kinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paay apakaidaydayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kad apo ta dumanon ken kadagiti karkararag ken sakripisyo mi tapno babaen ti imbag mo madalusan kami ket maikari kami a makiranod kadagiti sakramento at audan ti pannakapasanto mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo. Apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaen ti panangidaton na ti bagina iti krus, intong pal na dagiti sakripisyo iti daan atulag. Ket ti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami, isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero ana isakripisyo. Anansata agrag o ti sangalubungan, iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Inopman, bungbungbungan di kita. Resa na yung mic di yan, naka-onday yan. Ilangit kandagan at nuda iti pakaidaydayawa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay tinaganti apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Hosana iti kangatwan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana iti kangatwan. Pudno ay apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti ipapatay mo, o Apo aging gaiti yay mo. Itingorot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi pemmet ni Leon a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon na biag, ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dunteng kumati pagarya, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga ka sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, ti kanen mi ti patinayong nga aldaw, pakawanem dagiti basbasulmi, kasmet puma iti pamakawang mi, kadagiti met na kabasun kada kami. Kami baybayan na umanugo, iti suliso keti salatan naka.
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kadagiti basbason ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag ton, to'y kararo.
Mararag tayo. Man nakabalin kadag nanayon a Diyos, babaan ti panagungar ni Kristo, insublim kada kami ti panakirandod mi iti agnanayon abiyag. Paadwem kad ti ibunga kada kami ti sakramento ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Ket punwem dagiti puso mi ti kinamaingel, nga ited daytoy makaisalakan at araon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.